السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, o usiku wa leo, kayitsi ya udore mabumu. Ye bumu ngariho ntsi à côté. Hauka normalement, usiku wa leo, no mswiba warihundra, kayidjaka ubidi nifanye sujet, sha raili ngasina sujet lo très important. Raka ubidi riyambe, déjà ngasina une semaine, karitsu yamba, heze sujet ndziro rilo nazo, ngiyo fardhu riyambe usiku wa leo. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Wa alaikum salam, Islam. Wa alaikum salam, Kamaria Saidi. Wa alaikum salam, wa jamu. Watukufu, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Wa alaikum salam, Ahmed Sevesmaf. Wa alaikum salam, Amjad. Sujet ikao ngamdjo yamba pvanu, na pvo idjaka ubidi usiku wa leo nambe ngamdjo harumwa sujet, ho mswiba ikao ndo wahundre Komori, ye diaspora, rikana sujet ikao ngaridjo ufanya hata riyambe, haukaya ngaritria harumwa ze sujet ikao ndo rakandza riyambe karidja yamba, sujet ya mdru ikao yanikwa 9000, yanikwa 6000 euros, hende yarenge mdrumshe na mwana Dar es Salaam, hende hula baada wasuli Dar es Salaam, hende hanikiwa 3000 euros zakana mdzadze ne mwana, ikao ubidi yafanye msafara baada yabaliya passeport ya mwana ne mdzadze, hadja zahe hunu, harantsi ola mwanamshe harumwa engagement, harumwa loteli, ikao yedi yamba ngu ilipviyo, hamrantsi loteli hula hadja zahe hunu Marseille, wampara hata katsudjusa, wasi yapvo wafanya ni za ufanye mdrume hampara kadjaka udjusa, wahundru pvala hende anikwe 6000 euros hunu Farantsa, hende Dar es Salaam hende harenge 3000 euros yo 9000 euros, baada hawarantsi hula hadja zahe, ye mdrume hampara kadjaka udjusa, watundu wahundru ka ye mdru nge hunu hawambia namfanye zo ikao ndo mdjoka ufanya. Ngadjo ndjia mbapvi, sha ndo mwambiani ya ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Raha ridjandja harumwa mswiba wahundra ye diaspora, sha ngamdji permettre ha mswiba wa mwanashe wangu mwanama Moyo Rungudjani no Basha, ikao hende na ufariki usiku wa djana ushelwa leo. Ngambi wo mhono wa tranga, harumwa wo mraya wa Moyo Rungudjani no Basha. Haukaya c'est un jeune, raka shioni hudzima ho Basha, raka usomeswa ni fundi mdzima, yadjula uhele dzina la Swayad. Wendji watsuka udjua ngwadjo uzidjua apvasa rizambao. Ikao ngambi wo mhono wa tranga harumwa mraya wo mdji, wo mraya wa Rungudjani no Basha. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. C'est un jeune, même pas 26 ans. E mwanadamu shinu hindri. Mwanadamu yintsi mba hindri. Mwanadamu shintsi hindri. Mnyezi Mungu udjo mrehemu, wi mwanama Ahmed Jean Pierre, ya mlazi wa djema, e mwanashe wangu, mwandzani wangu, rasoma shioni hudzima, ikao hafia harumwa mdji wa Lyon, Mnyezi Mungu udjo mrehemu, ya mlaze pvadjema, ho handza he Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Ustadhi Saidi Bashir. Watukufu, harumwa mswiba mdziro wa pvili, ikao wende na urema ye diaspora, Mnyezi Mungu na rehemu ye famille, ikao ngapvo wambishiyao karitsina uthibitifu, ya uka ngaridjo undjia rambe djau hau djau. Izo ngazidjo hambwa ne maavocat. Izo ngazidjo hambwa ne maavocat. Izo ngazidjo hambwa ne wataalamu. Sha si wasaya ndo hamba alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndeheli lo mwanama Abadji, le petit frère à Swadiki, tu le connais bien. Swayad. Mngu ngudjo mrehemu. Famiya kamili yende na ulipva dingo o usiku wa djana, 3 heures du matin, mshelo pvanu tasi. Mnyezi Mngu ngudjo warehemu, yawalaze pvadjema, ha ukaya kapvatsi mdzima harumwawo yakaudjuwa ko usiku wahe djana masihu. Ze tabu izi zidjoka hwena ikao ye sirikali ndo wadjo uzifanya, mimi Twiramu ntsina udjuwa undjia harumwa détail. Sha ndo upvesho muhono wa twanga harumwa ye Komori kamili, nana ye famiyi inu, nana uhanduza ye famiyi inu, nana haina Mkomori ulo hunu Farantsa. Nana un petit rappel ya haina mwanadamu ulo na muo apvasa rizambao, tsi nda wanu waritrendeya ikao ngwao hakini. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ukaya ngu hawabushiriya ye mbepvo ho handza he Rabbal Alamin. Haini mndru ulo na hikima na akili, raili yetsi nde mahakama, ho udétailler yo hamba hatwari izo kazirendwa. Famiyi ilo na wababa, ilo na wadzadze, ilo na wana, yaripva dingo usiku wa djana, yapvo yamba ye Komori ngiyo harumwa mswiba. Yapvo yamba ye Komori ngiyo harumwa mswiba. Hauka ngamuamini ka wapviha, wali, waona ze projet zahao, wadjinika ya ukaya ngwadjo ukana muo hata hale. Mnyezi Mngu ngudjo wandjeza umri mle. Izo ndizo zako fikirani hao, eza djiri usiku wa djana waripva dingo. E mwanadamu ndo harumwa sikao nyi mnangaliyao Facebook, na nanyi mlo TikTok, ye udjiniko espoir ya ukaya ngudjo kana muo hata maudu ndo. Ye udjiniko twamaya ya projet ya ukaya sûr et certain, 2025 ngamdjo kana muo ndo. Pvwaka wana watiti, pvwaka wana wa kiasi, pvwaka mdzadze, pvwaka mbaba, iyo famiyi kamili. Engwao dahu. Est-ce que waka dans le coma? Est-ce que waka wawade? Est-ce que wadjuwa zidjo ka wahundra? Yo nde mana mi Twiramu ikao mudjitowa fidiya. Nidjiamini ko usiku hangu kaudja, kapvatsi hata mna nukta na mna segonde yadjo ka wendjeza. Yapvo kapvatsi mna kabwabwa na mna bibi udjo unishangaza harumwa e duniya inu. Parce que si le jour est venu, c'est pas une question ya ukaya ngamdjo fumwa, hau ngamdjo remwa ni gari, ngamdjo djuwa ukantsi pvanu, mwone pvo narongowa nare mwanadamu ho pvo ntsini kepinda. He mwanadamu Mkomori ulo harumwa ze réseaux. He mwanadamu Mkomori ikao ngawe na muo ngamwishe makalima hangu. Ngasi harumwa wakati ya haina mwanadamu yadjiressaisisse. Yake pvo Mngu dju. Mauti tsi mpaka mndru yake mndru mduhazi. Mauti tsi mpaka mndru yake mwade. Mauti tsi mpaka wende uremwa ni gari. Mauti tsi mpaka udunga ulawa ni groupe. Ngudjo kondani haho ulale usiuhe, hodjuwa pvo tasondro hundre maiti. Famiyi kamili yaripva dingo. Ikao wendji wahao ngapvo wana wakaya pvo wana wandru mararu hau wana mazababi. Engwao dahu. Waripva dingo. Ye wewe unangaliya udjiniko twamaa. Udjinika una udjewiri. Udjinika una utabasamu. Udjirenda ukaya izo wona maswilaha ndizo ikao ndo udjo ufanya. Subhanallah. Hayini mdru ulona ankili ulo Komori na mnu Farantsa na hayina mwana Mkomori. Na mwishiye message yangu ndo. We wadjitawaliya ulo djuma upvuwa na udeya. We wadjiwatawaliya ulo djuma upvwa sheo. We wadjitawaliya udjondo kaya kapvana djawe. Maudu karina uhuona. Maudu kamna uniona. Ze tarehi ngazo ubaki. Ngasuwa urehemlana na wombeleyana dua. Karitsi wa ukantsi pvanu ripvulane sheo. Karitsi wa ukantsi pvanu rifedhehilane. Wala waripva dingo usiku wa djana Mnyezi Mngu ngudjo wabushire mbepvo. Ye wowo wakauhantsi ukaya ngwadjo udjuha mapvinda. Sept personnes, même famille, famille ya kamili, wandjiya mndro, ze tabu hifi ngazambishihao, ukaya hari wahololwa essence, ani wo mndro wautrilwa par exprès, karitsuzidjuwa, ngarilindao ze tabu hifi, sha izo zambishiha, ngapvo yasa yarongowa harumwa ze réseaux, yaonesa ukaya ngondo yatunde, sha hari, ila essence yaholelewa, kartsuzinika kazo swiri, sha uwo mndro wandjiya, ihonisi, famille ya kamili kawadja pvuza hata mdzima, harumwa sept personnes. Mi nilo pvanu nirongowao. Est-ce que je sais quand? Ye saa ndayi? Ye wakati hindri? Ye mwanadamu shinu hindri? Mdru udjuwa ulala. Rikana mze wahatru. Hadjuwa pvo tasi juzi. Hende harumwa msihiri wa Filispiyati. Hende haswali asubuhi. Haredjeyi yo dahoni hende halala kadjadjuha. Ye mwanadamu ngudjikazo hata ntsu ndayi? Ye bo mwanamshe ulo TikTok. Upvwa sheo. Udjipvwa sheo, udjihanihao, utowe ze siri zaho, hukantsi, hwamba zindji, ye ngodjuwo wewe ntsu ndayi? Yewe bo mwanamshe, bo mwanamme, udjiniko utakabarifu, huka TikTok, huka Facebook, hwamba kapvatsi djawe, wende mtabasamu, wende mdjewiri, wende ubuwe hanywa wamba izo wandzao, wende u insulte, wende upvwa sheo, ye ngodjuwo wo usiku wahaho ntsu ndayi? Ye ngodjuwo lera hindri? Ye ngodjuwo hubakisha na dakika nga? Iyo ngiyo sawa na emenia. Ye madjovi yakaonda wafi harumwa emenia. Waka wana, waka wababa, waka wadzadze. Hayini mndru hatwa fikirani hahe ya ukaya, ngamsiho Komori vacances. Ngamnaone ze famille, ngarendo rafanye ze shuhuli, ngamnafanye ze projet. Les appels fantômes sont commencés. Owindji wa ze famille zahatru, hayini mndru hatwa hitswani kwadja pashi yadja pawa. Lo hamba uka kwadja dunga ze normes, wapashiya avion. Est-ce que wadjuwa ka usiku wahawo ndaula? Hayini mndru habaliya mali, ulabala fedha, ulabala wana, ulabala ze famille, wende waone yentsi, wafanye ze projet, wake harumwa ze shuhuli, wafanye zindji. Ewa waswili. Riwadzihi. Izo piya ridiwaza. Wao tsi wandru wapasha djapawa wapvira harumwa Méditerranée. Wapasha avion ikao ngiyo harumwa ze normes za upashiya ridje. Ye ngwao dahu. Karidja wadziha. Riwadzihi. Izo mwanadamu ngawo harumwa réseau, ngodjihadayo, kusudjifikiriya, ngawe mtabasamu, ngawe mdjewiri, ngohayo vumba ze aibu zahaho, uheya ya mwamba mafitsi, mdezana, ze archives mbi izo zikantsi, maudu ngarudjo ula warife, ze archives izo ziribakiye. Ngamdjo ka la plupart harumwa 100%. Iyo 1% zidjo utusho wa Komori, ho mswiba warihundra usiku wa djana, wa famille ya kamili sept personnes, waripva dingo, ha mndro wandja iho Nice. Mnyezi Mngu na pvenu wanadamu ikao, yamba hari wanu ikao, wanu wandru ikao ndo watulio mndro uwo, Mnyezi Mngu na wapvenu weka zinu kweli riwadjuwe. Mnyezi Mngu nawapvenuwe. Mkomori ngodjihadayo, kutsuyelewa ukaya ye famiyi ya Rivadi Ngodjana, wanu wapiha, wali, wakula, walala, hata 3 heures du matin zinu ziwahundru. Ye wewe bo mwanadamu, ye mimi, je suis qui ? Wewe ndo mi ndo. Ola kadjaroha yambwa habala gari henda hafanya accident. Ola kadjaroha ondziani hafanywa balle perdue, halala fukoni hahe, walala ndani hawo, ili wadjuhe pvo tasi, wadjuhe neze hazi. Wadjuha mamayiti. Wadjuha wafu. Namwangalie famiyi kamili ya Rabbi. Wadjihundra watsongo hufa ha mdzima, ha mdzima, ha mndro. Wandjia, est-ce que ngamsenteo ze douleur za mbaba na mdzadze na wana? Wadjihisa wadjiona uka pvanu bahi sarifu, pvanu bahi sari pvedi ngwe dunia. Est-ce que ngamsenteo she, ani ngamsenteo ze douleur zahe famiyi inu baanda wadjihundru wandjia mndro kwatsina pvapvanu pva upvira. Na djosi lalawa la wandjia, est-ce que ngamsenteo ze douleur? Est-ce que ngamonao ezo mimi nionao? Est-ce que ngamressenteo ezo, ngamimagineo ze douleur? Ngamsenteo ze douleur za wandru ikao wadjuhe 3 heures du matin, wahundre mndro ndjio ndani, kapvatsi pvapvanu pva upvira, kapvatsi pvapvanu pva upvetseya, wake pvala mle oneke mwana tso ingufo, mbaba tso ingufo, mdzadze tso ingufo, wana tsanu ngwafao. Est-ce que ngamressenteo ya Rabbi? Est-ce que ngamonao utungu wahe famiyi inu, mfukare, wasamizwa harumwa nyumba ya ndjia mndro, wadjihisa twamaya? Est-ce que ngamressenteo? Subhanallah. Mnyezi Mngu nawarehemu yawalaze pvadjema. Mnyezi Mngu yadjaanlie haina mdzima harumwa si, yarihe ntsi hata hale. Ajali hama nda zinu zike hule nasi. Windji wahanyu mlo na hikima na mbankili, ikao zidjiri harumwa omdji wa Nice, inu famiyi kamili, kwadjaka wawade, kwadjaremwa ni magari, kwadjafuma mo ndziani, wali, walala, wasiuha, wadjihundru mndro undjio ndani, zindji ngazambishihao ukaya ngapvo mndru yarongoa Facebook, haonesa ukaya hari wola mndru, yenda yawatriya mndro, pvo mangoni swafi ya ulela essence, yeka izo kweli, Mnyezi Mngu nawapvenuwe, insha Allahu, ridjuwe ka we Mkomori, hayini kabila indrwadjina ridjuwe maadui wahe diaspora, haukaya ripvunguza, karidja endjeza ukaya inu famiyi kamili. Zibaki sur le TikTok, zibaki sur les réseaux, hayini mndru yadjinike, si c'était toi, djuka ngawe marehemu. Yeka ula ndawe djuka pvasa nga ani, ngawe, djuka pvasa ngaruhombelao dua. Narindje ankili, wa Komori, wanashe hangu, haswa haswa ndanyi, windji wahanyu. Mkoho ya pvanu mdjisalise, mdjitsunu, ani, namwangalie kaitsoka, wala wandru ikao walo harumwa ze réseaux, ridjo wadjuwa namnadje, nusu yaho yamba wado hafu. Ashe, pvale mdzima yakaya pvo, par exemple, wondo la dohe ya pvanu wotsula na ze nguo, waudo wa ze ani, ze question vérité, waudo wala wadjao, dala mapicha mayi, yakotsonga mwanadamu hadjulwa ha ndrongo mbi. Ngapvo wa confirmer que c'est pas sept personnes. Ngapvo wandzao pvanu wamba huit personnes. Mnyezi Mngu ngudjo warehemu, yawalaze pvadjema, si rabaki rindjie ankili, ridodjuwa que c'est une famille de huit personnes. Ikao wafu wari pvadingo, ils sont pas là maintenant. Ils sont tous partis. Nous qu'on est là, comment on va vivre ? Est-ce qu'on sait là où qu'on va finir ? On ne sait pas. C'est Allah qui sait. C'est Allah qui connaît, ya Latwif. Ya reste qu'on avoir, être conscient. Rizie urendana nayi, rizie wambilana mbi, rizie upvulana sheo, pour que Allah nous récompense, yaridjaanlie heri na nvuu na swiha, Maudu mdzima harumwa si yo badingwe dunia. Yatsi, ani, wandru watsudo amba ndo yaka mtsovu adabu, mdjewiri, mpva wandru sheo, ye bazi yahe yahe pvanu, yatsune wandru, yapve wandru sheo, yafedhehi wandru. Lo picha mbi la haina mkomori ikao utsudjwelewa. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mtiti hufa, mdrumdrwazi hufa, mwade yo udjwa ubaki, mnono harengwa, mwade yo udjwa urengwa, mnono habaki, mdrumdrwazi yo udjwa ubaki, mdjuhu hende. Assad, je suis pas procureur, ne me provoque pas. C'est pas de bêtises, mon frère Assad. Si tu veux que je te bloque, appelle-moi procureur. Je suis pas là pour juger. Je suis là pour faire des rappels. Yahatru sontsi pia rike ma vigilants. Haina mdru roho yahe yadjisante ukaya hufa tsi mpaka mdru yake mwade. Wanu waka wanono. Inu famille kwadjaka wawade, kwadjaka ma problème. Kwa watsi, yapvo naritowe ntswani hatru ukaya tsi mpaka mdru yake mwade nge yafe. Tsi mpaka mdru yake mdrumdrwazi nge yafe. Haukaya izo ridiwaza, ngaripvulanao sheo, ngarifedhehilanao. Ngasombelana dua, ngasouhimiliana ha ndjema, ngasoudjimefia izo rambao, ngasoulimite makalima, hauka ye dunia inu tsi yahatru, waka wendji na wendji wakaya kwa watsi, waka wendji na wendji waka kairi kwa watsi, waka wendji wakana mali kwa watsi, na mwangalie famiya kamili, unu tsi msiba mwangu. Unu tsi msiba mwangu. Wanu waka pvanu wakauridunga, wakauona, wakaudjuwa zidjiriyo, wadjuha maiti. Sept à huit personnes wafu. Est-ce que c'est à rigoler ou c'est à pleurer ? Merci beaucoup, mon frère Assad. Inkatsi za utseha. Zinu ngizo za ulila. Zinu ngizo za usikitisha. Mnyezi Mungu nawarehemu yawalaze pvadjema. Mnyezi Mungu yapvenuwe mwanadamu ikao yamba hari unu mdro watulwa ha kusudi. Mnyezi Mungu yapvenuwe wanadamu wanu, eka zinu kweli. Haukaya mdro wandjia ndani, wende hata wandjia pvani, par exemple. Non, itsodjo hambwa, pvwaka mdzima yashindo mlango, yabua mlango ya roho. Sha sûr nge vérifier uka unu mdro wandjia wandisa pvo mwangoni. Haina mdzima harumwa si. Nadjinike si c'était toi avec ta famille. Djoka ngawe ndahu, djoka ngasi harumwa uhombela dua. Si c'était toi avec tes enfants. Djoka pvasa ngasi djuma uhombela dua. Ngami pvanu, j'ai mon petit frère. Il s'appelle Soyad. Il vient de Irungudjani Moroni. On était de même école coranique. C'est mon petit frère. Il vient de nous quitter maintenant. Hafuliyo. C'est un jeune, même pas de 26 ans. Sami ngami pvanu mi mhuu wahe. Mdzadze wahe nge yapvo. Mbaba wahe nge yapvo. Owahe wahe ngwawo yapvo. Soyadi hafu. Hafu djana mshele wa leo. Uhafuliyo. Ehe. Mdzadze wahe yamzaya nge yapvo. Ngudjoka udzihe mwana. Mbaba wahe yamzaya nge yapvo. Ngudjoka udzihe mwana. Si wahu wahe ngasi pvanu. Ngadjoka umdziha. Maiti kaido tsaha mdru mduhazi. Hau motro. Mnyezi Mungu namrehemu amlaze pvadjema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Haina mkomori ulo hunu manga, ridjinike le picha, ridjinike harumwa ye ajali yahundre famille inu, ya ukaya haina mdru ulo na akili, nado djinika si c'était moi. Hunu haina mdru ngena adui, hunu haina mdru ngena ennemi, sha zibaki mwanadamu yake sage, maudu yola wa duniani, itsitso hamba ndola mdjewili wola mtabasamu wola. Na mwangalie famiyi kamili. Est-ce que qui a un mwanadamu ndo ya attendre que je vais fonder ma famille? Il y aura mes enfants et ma femme et tout le monde à la maison. Qui a déjà pensé ça, qu'on va mourir d'un seul coup? Personne. Personne. Kapvatsi mdzadze udjihisi ya ukaya wana hangu ngamdjofa hadzima ndami nao. Personne. Kapvatsi. Na rike wanadamu bo wa Komori. Rike wanadamu massage. Ricalcule ze paroles zahatru. Ricalcule izo rambao. Mi tsi ramu mudjwa ukriye. Mi tsi ramu mudjwa urongowa. Sha alhamdulillah. Mu calcule mes paroles. Même si je parle à haute voix. Sha haina kalima lahangu lilawa ohanywani. Nuli mesure na pvala ngami na usiu. Ili ntsi hufedhehi, ili ntsi hudeye, ili ntsi hupvesheo. Na be manière ikao wanadamu ngwadjo amba, masha Allah, il a lancé son message, mais il est pas insulté. Sha ngapvo wanadamu wendji, watsoelewa izo ra wanawashe ra wanaume, walo TikTok, walo dans le réseau, yeka ngwarongowao, wo ndo uka hama maveke, wa udi wazaya ukaya, ye video inu ngaidjo ubaki maudu ngodjo pvadingwe dunia, rido hwesheleya hasibabu mbi. Rido hwesheleya sababu mapicha mayi. C'est une famille. Famille à sept personnes, à huit personnes. Famille ndzima. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Haina mwanadamu kaliboshi, wa haina mwanadamu ulo raté, na haina mwanadamu yala hitima, ulo harumwa ze réseaux, s'il s'agit commentaire, s'il s'agit de live, hewe, mwanadamu hufa. On va tous laisser ce bas monde. On est venu sans savoir, on va partir sans vouloir. Wendji wahanyu mrenge dunia inu mwihantsi ukaya shindo sharafa sha ubaki. Eka hunu mahalani ha ubaki, djoka Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, no wana hahe no wandru washe ngwawo na muo. Djoke maswahaba ngwawo na muo, na Mtrume hafiwa ni wana waka watiti. Hadjodjuwa yambe ukaya, ya Rabbi, mi nde mtrume wahaho, ye mwana hangu ntswandza yafe mtiti. Na Mtrume hakana Ibrahim, hamfiya haka mtiti. Kadjuwa yaone dunia. Ye mwanadamu ndo yandzo yadjihadaye. Mndru ndo yandzo yadjihadaye. Na mwangaliye mdzadze na wana walo harumwa chambre, walo ndani mro wa ndziya, wadjihisi ukaya on est fini, on est tous sarifu. Est-ce que vous, vous ressentez les douleurs ? Ngamsenteo na pvwake mdzima yadjimette à leur place. Si c'était toi avec les enfants, wandjiya mro. Kapvatsi pvanu pvwa upvira. O wana ngwashemezao. Mdzadze ngushemezo. Mbaba ngushemezo. Wana ngwashemezao. Est-ce que mdjoka yadje? Mdjoka yadje? Est-ce que vous voyez là où il y a vraiment le douleur ? Lo mro pvo wandjiya, wana walo pvala, mdzadze yalo pvala, famille lo pvala. Wadjisenteo walo fermé. Na djosi. Walo pvala ni mro shemezao. Mdzadze ngulilo. Hau mbaba ngulilo. Hau wana ngwalilao. Tout le monde est en train de pleurer. Parce que wadjuwa ka on est fini. Est-ce que vous voyez le douleur ? Est-ce que vous ressentez le douleur ? Est-ce que ngamwonao ? Est-ce que ngamwelewao ? Est-ce que si wandru wa udjihadaya ? Est-ce que ngamwonao ya ukaya o wakati wandiso hupva, wandiso hufa, ye wakana fikira nga. Izo mwanadamu katsudjihisi, mwanadamu katsudjinika exemple, mwanadamu katsuhisi ukaya wala kwadjaka wawade. Waka hama ndasi, ye masihu yadja, rili, rikura, riswali, gari lalao risiuhe, ridjuhe na mdro undjia. Est-ce que ngamdjuao mwanadamu ikao yatsuka mwade, yatsuka udjihisi? Est-ce qu'il avait quoi? Beaucoup de projets. Si je réveille, je vais faire ça. Si je réveille, je vais faire ça. Si je réveille, je vais faire ça. Wadjuhundru wadjuha na catastrophe ya mdro wawandjia, subhanallah. Subhanallah. Ya Rabbi, rehemu e famille inu. Wao wafu mazahidi. Djaaliya, insha Allah, wake harumwa e mbepvo. Ike rangu wakati wahafu, ye mbepvo ibuha ngwaonao iho wadjoka hwenda. Si rabaki, eka si wandru wa urenda ndjema hunu duniani, rihentsi hata hale. Sha eka si wandru wa ubaki ri ufisidifu, yaani rifanye madhambi yatso mashashi, Mnyezi Mungu ngauna droit ya urirenga même maintenant. Ili ye madhambi rafanya yatsiendjeze. Ili ze ndjema za rafanya eka ngizo zindji, ngauna droit uritamani. Haina mwanadamu ulo na ankili. Haina mwanadamu ulo na mba hikima. Haina mwanadamu ikao usante ikoza. Sha mndru ikao yahabesha ya rangu. Comment tu te sens le douleur? Isho nde shaya. Hauka ngoro swemanyo. Ngera be wandru ikao wandjia mdro. Mnyezi Mungu nawarehemu. Yawalaze pvadjema. Omdji wa he famille inu. Nana ye famille asuli arhami. Nana ye diaspora. Mnyezi Mungu narinike umri mle na nvuu. Ruwaombeleze dua. Mnyezi Mungu yapvenuwe ye makatili, hau le katili, ikao nde lambisha ukaya waye mdru yafanya kusudi, yatre famille ya kamili mdru. Subhanallah. Ya Latwif. Ya Latwif. Maskini mwanadamu udjihadayo. Moi, quand je parle, même si je monte ma voix, sha mi udjinika, est-ce que je vais vivre jusqu'à le soir? Est-ce que je vais vivre jusqu'à demain? Ndja paro renga yo na ko itswanu kaya sûr et certain, impossible. Je suis qui? Mi ndo. Ndjoka udjinika twamaya. Wendji wahanyu, ngamdjo harumwa ze réseaux, kamtsu penser ya ukaya ze live zinu, ne ze capture ngazidjo ubaki. Maudu wa ribadi ngo, sûr et certain. Ngazidjo uheshelea picha mbi. Ngazidjo uheshelea ani ha comportement mbi. Wanashe hangu, nyontsi pia mtushe, nyi communauté mtushe, he ajali ya mdro, ye famille inu yahafa, Mnyezi Mungu ngudjo warehemu, sha izo ngamdjo utishiha tout de suite. Mais maudu no ushao, ngamdjo udiwaza ukaya pvala rikana wandru. Hewe! Naritwe hitswani. Naritwe hitswani. Rikane beshelea. Sha uka haini mdru ngena usuku wahe. Ngasi pvanu ngarirongowao. Sha haini mdru ngena usuku wahe. Ngapvo yabakisha na un mois. Qu'il pleut, qu'il neige. Si wayo ikao ngasina muo apvasa rizambao umati wa mtrume. Re ma chrétiens, re ma bouddha, ra wao pia. Ngapvo wabakisha na un mois. Ngapvo wabakisha na usiku. Ngapvo wabakisha na minute. Ngapvo wabakisha na wana dakika washashi. Ngapvo wabakisha na mwaha. Ngapvo wabakisha na maha mili. Ngapvo wabakisha na maha mitsanu. Ikao yabakisha na un mois, ni yabakisha no mfumo, ni yabakisha no usiku, na ni yabakisha ne ze quelques minutes. Kapvatsi udjuo sandayi. Sontsi pia, haini mdru ngudjiniko projet za 2030. Haini mdru ngudjiniko projet za 2025. Haini mdru ngudjiniko projet za 2026. Na pvo wao wandru wabakisha na nukta na dakika. Kapvatsi udjuo. Yesi tsi wandru wa uhimiliana ha ndjema. Yesi tsi wandru wa ukalkule makalima yahatru. Yesi tsi wandru wa ufikiri zo ikao ndo rambao. Haukaya haina mwanadamu yabakisha ne ze ntsihu ntsanu. Angalie famille inu. Pvwaka wana yapvo, pvwaka mbaba yapvo, pvwaka mdzadze yapvo, pvwaka famille kamili yapvo. Sept à huit personnes. Est-ce que wakaudjuwa rangu djana pvo tlasi uka usiku wahawo leo? Est-ce que wakaudjuwa rangu djana pvo tlasi uka ye masihu ngwadjo ndjia mndru ngwadjo ufa? Hayini mndru hakana twamaya ya ukaya telle date ngamdjo fanya projet, telle date ngamdjo fanya marongo, wadjuha pvasa ramba alhamdulillah. Izo nde zakaubidi. Hayina mdzima harumwasi, ye akili yimdje, ye hikima yimdje, yelewe ya ukaya ye mi ndo, ye mi hindri, ye wakairi ndo Mtrume, ye nge dahu. Ye wakairi ndo Mtrume Muhammad, ye nge dahu. Ye maswahaba ngwao dahu. Ye mimi Twiramu, j'ai quoi ya garantie? Wendji na wendji kwatsu calculer. Wendji na wendji kwatsu fikiri. Wendji na wendji ngwadjinikao ya ukaya wo watakabarifu harumwa ye dunia yinu. Wendji na wendji ngwadjinikao ukaya kwana ulawa harumwa ye dunia yinu. Wendji na wendji ngwadjinikao wo ndo walio na nvuu harumwa ye dunia yinu. Sha hayina mwanadamu ulo na akili ngudjuo ya ukaya pvanu mi ngamrongoo, sha pvanu halakal mauti ngo dingoni. Pvanu ngamwendo pvala djo mkinisha kaka niredjeyi. Izo ndrongoo za ukaya hayini mwanadamu mdzima harumwasi, le beshe liya limdje. Mnyezi Mungu narehemu ye famiyi yinu. Mnyezi Mungu yawabushiliye ye mbepvo. O wanadamu ikao yambisha ukaya hari ntsu confirmer. Woyi mndru yabala essence yende yawapatsiza, yatrapvo mwangoni, o mlango wa uroha, subhanallah. Yeka izo kweli, ngaruhomba bo Mnyezi Mungu, reka Mkomori, reka woyi mdjeni, mbenuwe ridjuwe makatili wahe diaspora. Hauka woyi hadhulumu ye famiyi yinu, hadhulumu ne ze arhami, hadhulumu no mdji, hadhulumu ne Komori. Masikini ye mwanadamu utsoshele kiyama. Masikini ye mwanadamu udjiniko projet shiwi na djana. Masikini ye mwanadamu yatsona za usaza harumwa ye nywa yahe. Masikini ye mwanadamu udjiniko ya ukaya mi nde na raha ra sûr et certain, ngamdjo henda mtwaharifu kaburini. Kapvatsi udjuo mwiso wa mwanadamu. Je peux être là. Ya urongowa ya udjikaza. Na pvanu hulawa pvanu ngamdjo enda harumwa omoro wa jahannama. Izo ye udjuo Mnyezi Mungu waye she. Sha ngaridjinikao utakabarifu, olio yeka ngarongowao, e makalima yahatru ndo amba, insha Allah, ya Rabbi, nidjaaliye ufa wahangu, nife mwanadamu Isilamu, nike hamwe Jannati Firdaus. Ya Rabbi, nidjaaliye nikane muwatahale, nike mwanadamu wa urenda ndjema. Sha ngaridjinikao nvuu, na swiha, na utakabarifu, ya hamba izo ikao ndo ruonao maswilaha, ngwatsina udo fikiri ya ukaya mndru hamba, insha Allah. Twiramu tsi fundi. Twiramu ngena ankili. Emba ankili ntiti yahahe. Nguorongozo wanadamu ikao walo ma perdu. Warenge dunia. Waipvahara. Wadiwazao ya ukaya. On est là, on va laisser ce bas monde. On est là, on va quitter ce bas monde. On est là. Yo ndjema ho mndru amba makalima wanadamu wadjo amba masha Allah. Sha ho mndru amba makalima wanadamu wambe uka Mngu nariponesha rishe mwanadamu we mtabasamu woyi, mdjeuri woyi, ye mshamfu woyi. Wakati ikao ze video ngazidjoka archi vumbi, ridjo eshelewa hambi. Ya Rabbi, kapvatsi miswiba midziro yadjiri. Djo mswiba wa leo no mswiba wa Emenia. Ze famille zaka aéroport. Ye avion yapvira. Wanadamu walindao ze famille zahao. Ye Komori rakao aéroport ntsi pia ni mndru alinde famille yahahe. Famille ya madjana mangapvi? Raone avion yandzo i atterrisse. Yalawa pvala yasomo baharini, ya Rabbi. Ye mwanadamu ngwandzo asheleze zo kadunga. Yaelewe dje, ya ukaya hufa tsi mpaka mndru yake mwade. Owafa hemenya, wala kwadjadunga djapawa. Wadungu ye ndziya normal ya mndru yabidi yafanye msafara yadje manga uyase vacances. Hayini mwanadamu, utabihu, urambo heli ya mswiba, yalona she itswa shahe pvo ntsi ngodju, ngudjuelewa izo mi nambao. Sha hayini mwanadamu, yala hitima, ulo kalbosh, yatsomwe ma esprit, yalo bourré, na eka djanwa mvinyo. Wallahi, izo nambao, she itswa shahahe ngisho pvo shiuno dju, yapvo izo nambao, nguono hama balagha. Mnyezi Mungu narehemu e famille. Mnyezi Mungu adjaanliye yahifadhwi diaspora. Ajali hama nda ila itsidjiliye mwana mkomori hunu manga. Mnyezi Mungu yadjaanliye hasontsi piya, s'il vous plaît. Riombe ze dua. Owafu wahatru, ye famiyi kamili nikao wari pvadingo, Mnyezi Mungu yawaghufiriliye, yawarehemu, yawalaze pvadjema. Na nasi diaspora, ridjuwe 100%, ritsanganye mdji wa Nice, owakomori wake pvwadzima, wamanifeste, rilutte, ridjuwe mwanadamu ikao ndo yarangamiza, yangamize famiyi inu, reka wao wanadamu wafanya exprès, reka wo mndru wandjiya bahi, ngarandzwe mahakama yafanye hazi, sha ritsione zinu zidjiri, owakomori walo Nice bazi hanywa, hau wakomori walo hunu Farantsa bazi hanywa, narende ramanifeste, pvafanyishiwa mahakama, ridjuwe mwanadamu woyi, hau ridjuwe lizango ikao ndo zafanyishiha. Yitsike sawa na règlement de compte ya mndru apvira mndru ndziani ya mfuma. Parce que yeka ridaza, ngazidjo urenga nvu zidjo fanyishiha. Na ridjuhe si communauté, ro walo Marseille, ro walo Paris, wandru wende piya Nice, wandru wende wamanifeste, waonese utukivu waheza djire famiyi inu, ridjuwe ukaya inu exprès djezambisha ukaya wanu wandru watriya mndro, Allahu alam, rakadja pasa confirmation, sha wao wandru wazambao. Hauka yeka ridaza, yeka ridaza, owazifanya ngwadjo ufanya wanadamu wendji, famiyi zindji wazangamize. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu ahifadhwi wakomori. Hayina mwanadamu udjuwe she message yahangu, yatsirenge à la légère. Nyi mlo Nice, na mtsanganyihe, si lo hule na Nice, ridje iho, rike pvwadzima, ronese utukivu, pvafanyishiwa mahakama, yahe wananya e famiyi kamili, yaralwa hitswa, hau wo mndru uwo ridjuwe undjiyadje, ye waulawa, ye wafanyiwadje, ridjuwe be kamdaza. Ye kamdaza, wallah. Ngapvadjo uka continuité wanadamu wadofanya ze twabiya izo. Wo mndru wandjiya usiku wa djana 3 heures du matin. Unu mndru wa kusudi. Haukaya eka mndru undjiya par gaz, wadisa hopvani. Itso djwamba mdzima, hashindi haburu abo mlango halawa. Sha wamba famiyi kamili itsofa piya. Harimwa mndru ikao riwono heli mndru wandjiya. Riwono heli mndru wakaulawa harimwa bâtiment. Est-ce que izo ngizo za udaza? Nyi nde mwonao ya uka ngamsouteneo. Mamba Azir, j'écris. Si tu connais pas comment je parle, désolé, tu peux quitter dans mon live. S'il vous plaît. Si c'est la première fois que tu me vois, kudjadjo nambiya ukaya pvanu ngo crier za dari. Désolé si je te vexe. Ce que je dis, c'est pas mon objectif. Mais j'ai le droit à crier. C'est ma bouche. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu ahifadhwi wabaki. Mnyezi Mungu ahifadhwi diaspora. Ridjuwe ronese utukivu. Be kariba ye hanywa, ngazidjo urenga nvu. Yeka pvanu kweli inu nvuu, hau zinu ndrongoo za kusudi, ngadjo renga nvuu. Ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Wanu wasa wende kartsudjuwa maudu. Zibaki, sontsi piya ni mrado djoka ya hufa, tsi mpaka uke mwade ure wehe. Wanu waka hama ndasi, waenshi djana wo mtsana, wali, wataruha, wasakariha, ye masihu Mnyezi Mngu watamani, ha mndro ikao wa ajali. Yapvo sontsi piya ngasuwa ukoza. Sontsi piya ngasuwa urenga ze précaution. Ya ukaya mwanadamu hufa tsi mpaka yake mwade. Ngami pvanu ngamrongoo, ngedjo mkinishiha, nende ndziani ndanguhe. Ngedjo mkinishiha nende ndziani nifanye règlement de compte. Ngedjo mkinishiha nende ndziani niremane gari. Iyo nde heli ya mwanadamu, ye mauti iyo iridungu. Haina pvanu wenda we mauti iridungu. Watukufu, Mnyezi Mngu narehemu e famiyi inu, yawalaze pvadjema, yeka unu mndro wa kusudi, Mnyezi Mngu yapvenuwe, o wanadamu ikao ndo wafanya wo crime unu, insha Allah, riwadjuwe, reka wadjeni, reka mkomori riwadjuwe, ho handza ya Rabbal Alamin. Watukufu, ndjadjo handza nikaze sujet djumwa pvanu, ho mswiba ikao ndo rilo nuwo, hauka ngamina miswiba mili, ndo mswiba wa ho mndro wa Ndjiani, sept à huit personnes, famiyi kamili, wahafa. Nana mswiba wa mwanashe wangu, wa mraya mdzima, ho Irungudjani no Basha, nimdjuwao, ridjulanao, raka shioni hudzima, raka usoma pvwadzima, yadja hunu Farantsa, e mwanashe wangu wo ngena dans les 26 ans, yo udjulwa le dzina la Swayad, ikao hende na ufariki dunia iho Nice. Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu, yamlaze pvadjema, nyontsi piya mtwe itswani hanyu ya ukaya, hufa tsi mpaka mndru mdru hazi, hufa tsi mpaka mndru luna 80 ans, tsi mpaka mndru luna 70 ans, Swayad hari pvadingo, ngambe o mhono wa tranga, o mraya wa Irungudjani no Basha, nane famiyi yahahe, Mnyezi Mngu yamrehemu, yamlaze pvadjema, oyi mnaidjana, shababi, ikao mbaba henge yapvo ngena muo, mdzadze henge yapvo ngena muo, owahuwa henge yapvo ngena muo, na Mnyezi Mngu hatamani ye mtiti, yapvo karilende ha madjindru, rilende ha makaliboshi, karina welewa ukaya, hufa tsi mpaka mndru mdru hazi, sontsi piya ngasi pvanu ngarilongowao, sha ni mndru ngena usiku wahahe, ne dakika, ne lera, na pvala ngaridjendo wadjewiri, watabasamu, ngamdjoka ulala kaka ndjuha, heni mwanadamu utsudjo renga ze précaution, yaelewa ya ukana nike mwanadamu wa kiubinadamu, nike mwanadamu itso tsi mdzovu adabu, nike mwanadamu wa ushukuriwa ni Wakomori, nike mwanadamu wa Wakomori wamba uka masha Allahu. Sha ntsike mwanadamu djo tsongwa Komori ndo amba ukaya badi ha homolawa. Sha tsi bure ba ka mdjeuri, subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Yarehemu mwanashe wangu Swayad, nana ye famiyi kamili ikao wo mswiba wa diaspora, nane Komori yawarehemu yalaze pvadjema. Watukufu, kedjadjo kayo ndjema, nikaze sujet djumwa pvanu, sha ngamfikira ukaya eze sujet niko ufanya, ye sujet nandzo niyambe pvanu, ikaubidi niyambe wo mfumo ula, ndjayamba napvo tsandzi ye titre. Ikaubidi niyambe juzi, ndjayamba napvo tsandzi ye titre. Ngiyo obligé niyambe apvasa. Nirongoze mdjomba tso yulo hunu Marseille. Ukaya we mdjomba ikao wapvewa roho mbi, ulo na makartasi, yandzo yadjikaze ya ukaya ye mmanga. Yandzo yadjikaze ukaya nge mmanga, ha ndziya zakandza zifanyishihe, zitso za norme, yasubuti ya oze, yambiye mwinyi udhulumiwa ukaya nda nishitaki. Waye mdjomba ulo hunu Marseille, yahadisi, Ndaye na mwanamme ulo hunu Marseille, yende Dar es Salaam, yende yarenge ye mdrumshe ne mwana wahe mwananyasi ulo hunu Marseille. Iho Dar es Salaam. Ikao wanadamu wendji walo Dar es Salaam. Warenga mali za Wakomori wendji walo Dar es Salaam. Atsu. Izo ngaridjo paro djo hudja. Sha ngaridjao rangu yahe mdjomba woyi. Ye hadisi idjiridje. Ngasina mwananyasi hambila uka ngapvo mdjomba tsuwo, yo utsaha passeport, hende Dar es Salaam, hende harenge wandru djao. Wina Gilles Hugo, salam. Hende hamono wa hadisi, hamwambia kapvatsi hata souci, hamba ngamwandzo mdrumshe wahangu ne mwana wadje hunu. Hamba ngamwandzo 9000 euros. Yaani mapesa mi nandzao. Hamba kapvatsi hata souci. Tso djipréparer, kausa udjipréparer, ngamdjo ambia mdrumshe wahangu yafanye billet yende Dar es Salaam yende hulinde. Ye bwana ula prépare msafara, harenge passeport ya mwana mtiti. Ulo na 5 mois. Nane passeport ya mdrumshe, mwanamshe ikao âgé, mdru mduhazi, ulo sawa ne mdrumshe. Hamwambia mwanamme ya ukaya, nike ye mapesa nende narenge mdrumshe. Ye mwanamme hatowa 6000 euros, baanda ye mapesa yontsi pia 9000 euros. Hamnika ye 6000 euros, hadi hamnike mapesa he billet c'est à part. Baada hamnika ila 6000 euros, hamwambia kausa huwaswili Dar es Salaam, e mdrumshe wahangu ngudjo hunika 3000 euros, ufanye 9000 euros. Hamnika ila 6000 euros, ola bwana ola, hende Dar es Salaam, hende haono ola mwanamshe, ne mwana, hasubutu hamba ukaya ye l'hôtel ye ndo ugérer, ngudjo walipvia. Hende hula harenge 3000, hatsanganya ne 6000, usiku ula wo ndo usiku wo, usiku wo. Na pvala hamba ngondo yarenge ya wapréparer, wadje zao. Wo usiku yahenda yarenge 3000. Ye mwanamshe ola kadjamwona. Wampara katsudjusa. Wamcontacter wafanye za ufanya katsudjusa. Hapare mdrumme wahe hunu Marseille. Hamwambia mdrumme ukaya, en tout cas, ola mdru ngarimpara katsudjusa. Ola mdrumme hampara hata katsudjusa. Pvala usiku yarenge ye mapesa, ye troisième jour, harenge billet yaredjei hunu Marseille, harantsi mwanamshe ola, harimwa ila l'hôtel nde ne mwana. Ola mdrumme hadjicontacter hambilwa ashe, wo hasa haredjei, wo nge hunu Marseille, dje. Ye nge hunu Marseille, na pvo tsimnika mapesa, yende yarenge mdrumshe wahangu, haredjei. Hahatsa mdrumshe wahangu, wo usiku mdrumshe wahangu wamwona usiku mdzima. Hende hata hamparisa au téléphone, hamwambia ishiya. Pvami kado tsaha visa, ishiya bo cinéma. Iyo ketsutsaha visa bo kaseti. Hubala passeport ya mwana na mdrumshe. Wende warenge. Hunikwe mapesa, ibidi uzifanye. Handi so twazibwi, kutsudjo sasuka na dja zangu, emana na hadja, ngamandzo ndje djipréparer. E mdrumme hamwambia uka, e pourquoi tsunambia? Pourquoi watsuambia mdrumshe? Wenda warantsi mdrumshe wahangu harimwa l'hôtel wamba ngo ilipvio. Yapvo mimi nde nipvo mapesa, ile mdrumshe alipve l'hôtel. Ye hamwambia indra menda shitaki. Yenda washitaki. Yo nde heli yambiye shababi we ulo hunu Marseille. Ko bo shababi. We mdru ulo na séjour ya 10 ans. Hudjo djuwa ani utsimbe nafasi. Sha, baada ndrongo za uhusu msafara, hadjuwa ya uka kana udjuwa ushitaki. Hadjuwa uka kana udjuwa ushitaki. Hanipara hanambia, tsiambia le djindri ni lini. Tsimpara, tsimwambia, ya uka pvanu ndrongo kadha ta kadha, huzifanya, c'est pas bien. Hamba wende avocat bo Thuram, tsamba mi tsi avocat. Sha ngamhuparo ndjuwe. Est-ce que c'est normal? Hudjo djibi wazifanya mdru harumwa famille yaho. Urenge mapesa ya mdru ikao wamba ngondo mfanye msafara. Urantsi mdrumshe na mwana Dar es Salaam, upashe udje zaho. Est-ce que wo binadamu? Hamba bo Thuram odo djikaza. Tsimwambiye ye mwinyi ye mdrumshe, yende yashitaki. Halafu wowe nde gendarmerie, wowe nde police. Tsamba wallahi kana nda shitaki, ye gendarme ndami, ye mahakama ndami, ye police ndami. Ngodjo towe mapesa. Hanambiya twila mufanya zo djoka ufanya. Buwa ze live, sheka ufanya live. Yapvo ndo djuwa ukaya, ntsina hupva nafasi. Ngamrudi tsena nuhambi. Ngami Marseille ndami nawe. E live sha signalé wa TikTok, nami ntsina upatsa tsena. Yapvo saizi ya yapvo, dans 5 minutes ngedjo udjizima. Hanambiya ukaya Twiramu, wende mahakama yaka uhupara. Basi wamenda shitaki. Yewe bo cinéma, uka uhantsi ka mdru wa made udjo nda ushitaki. Yambe ukaya hubala passeport nge mdrumshe. Yapvo ye mdjinga. Eka kudja towe mapesa. Je jure au nom d'Allah. Mi tsi ndo wanadamu wa kwafishe wandru. Mi tsi ndo wanadamu wa kovumba wandru madzina. Sha ngamhuniko miadi. Hosoni mwa Wakomori. Kuna ushinda unifanya hata madzi. Wala ntsina amba kuna udjo upva mabandi. Wala ntsina amba ukaya kuna usubuti wa hadja. Eka hudja ngamdjo aswime. Hauka mi mwanamme. Sha ngamhuniko une semaine à 2 semaines. Ngondo warenge mwanamshe woyi mwana wadje, hau utowe mapesa. Kudja towe mapesa. Wallahi na Mnyezi Mungu. Na miadi mi ngamhontsi. Ngamdjo fanya dju wanadamu wa ko uvumbuwa wandru ngamdjo uvumbuwa. Nivumbuwe no mdji wahaho. Nivumbuwe ne famiyi yahaho. Niheze ne mafoto yaho wandru wahuone. Yapvo ndo djo wakati hwandza. Yapvo apvasa tu as le temps ya udjuwa wambe ngofanya règlement de compte. Raha ya une semaine ne 2 semaines ye djadja. Sha une semaine à 2 semaines. Eka kudja déplacer wende Dar es Salaam. Wende warenge mwana woyi ne mwanamshe woyi. Baanda hutriniwa ye 9000 euros nkodeni. Kudjenda wawarenga. Kudja redjeze mapesa. Wallahi mi Twiramu, ngamdjo afishe ze sura zaho, na no mdji wahaho, na nawe ze sura zaho, nonese ukaya kutsunishangaza. Yapvo tu as le champ libre ya ufanya zo ukao ndo wono maswila. Est-ce que ngodjo untsahe avant 2 semaines ufanye règlement de compte? Hauka tsi utoreya. Est-ce que mapesa kuna uyatowa? En tout cas, yeka itsuenda hata ufanya règlement de compte. Ye mwenye sujet ngudjo amba ukaya, eya uwa Twiramu nde mwanadamu woyi, hauka izo ntsuwaza. Ye mwenye sujet ngutsodjo para média, yadje yakentsi, yaonese ukaya, uwo Twiramu yaka umvumbuwa, nde bwana woyi, yarenge ze mali zahangu, namnika, ende yarenge mwana hangu, na ne mdrumshe hangu, tsoyi hafu mu Twiramu. Na uka ngamwambiyeni ukaya, kutsunishangaza, kutsunirindrisa, yo nde mana nirongowa nwambe ya ukaya, dans une semaine à 2 semaines, dans une semaine à 2 semaines, ngamhuniko miadi, eka kudja déplacer, wende warenge mwanamshe woyi, na ne mwana, wallahi na Mnyezi Mungu, wallahi na Mnyezi Mungu, ngamdjo honesa ya ukaya, je vais être là, je vais te publier, de prononcer ton nom et ton prénom et ton village, nonese ukaya, personne ne me fait peur. Himidiya, parce que ngono wanadamu wendji, wodja pvanu wa usafihi, wa uvumba madzina wandru, wa ubenwa sura za wandru, mimi tsunika mari kwamba avertissement, même s'il y a un petit danger de ma part, mais je compte même pas. Eka nde ze message za intimidation, ne ze appel fantôme za intimidation, izo mimi kado waza. Je suis à Marseille et je peur à personne. Sauf les gens qui me respectent. Sauf Allah qui m'a mis au monde. Mais pas toi, bo cinéma. Eka kudja towe mapesa. Djibiwa. Nda mdjodjo nifanye dja wanadamu tsawawo. Wa udjo uheya wamba, wadeya wafeve. Izo mimi mi tsidji ufanya. Hauka ngamdjo ukaya upasha otsi ndjema. Ngamhambiye ya ukaya, towe mapesa, hau wende warenge mwanamshe woyi ne mwana. Sha utsidjo udjo amba ukaya nda shitaki, ba hudjuwa ukaya, iyo tsi ndziya yadjo djuwa ushitaki, raili msafara wa kimagwi, Wahusuka ukandza ndo warenge mndru à l'extérieur. Nyi mlo TikTok. Nyi mlo TikTok, ne vous inquiétez pas. Ngamdjo rudi nipatse live. Ngamdjo rudi nipatse live. Pvwabaki quelques secondes. Nyi mnidungao, ngamdjo patse live ya TikTok. Rishindane ne makabwabwa ne mabibi wako usignale. Ronese ya ukaya kwatsuri intimidé. Hayini mndru ngudjo djuwa yabaki, dans 8 secondes, ça va couper. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, ngamdjo rudi nipatse live. Ngamdjo patse live tout de suite, ça va se couper. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu adjaanlie rike wanadamu wa ukozizana, mndru hama ndo yadodjuwa ka inu famille, walo à l'extérieur, iwanu tsi wandru walo hunu Farantsa, wadjuwa amba ngwadjishindao, sha woyi mwana, na mdzadze, mwana wa 5 mois, hudécidé, urenge mapesa, wende wawarenge, rangu Dar es Salaam udja hunu, undre bahati, ha ukaya ndjo djuwa, nifanye, niupublie, nivumbwe le dzina lahaho, she malezi mi nahundra, ya pvalo moma, ndjo udja pvanu, nivumbwe le dzina lahaho, pvwatsina, hukaya, tsufanya message, uke sage, welewe, na mi tsiko téléphone ndami nawe, hurongowe li wakahandza, ufikiri uka ngodjo ka unishangaza, na mi tsi mna bébé, je suis un homme, y a pas un moment udjo ka uhara unishangaze, wala mi ngamhulindo, ha uka dans 2 semaines, kudja déplacer. Wende warenge mwana mshe ne mwana, hau wanike bwana we mapesa he, wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo upublie, ha uka ndjo djuwa nifanye djo ndrondrwa djina, she malezi mi nahundra tsina udjo ufanya izo, nambiye ukaya, riya Mnyezi Mngu, utsidjikaze ba ngawe Marseille, ngawe na papier, ngodjo kaya, kana udja ushitaki, raini ndrongo za kimagwi, ngomu intimidé, udo amba ende yashitaki. Ye mashitaka, ndami nahiya pvanu hambiya ya ukaya, yeka kudja towa, ngamdjo hafishe, le dzina lahaho, nana ze sura zahaho, nana wo mdji wahaho, nana ye bâtiment ikao ukaya hunu Marseille, ha uka mwanadamu wa pewu. Wa alaikum salam, mon frère Fahar. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Djeli wandru botula, oui, tsiheyane namna ya urongowa, ne ustehi mwanadamu ikao ndo mrongozao. Respecte mwanadamu ikao ndo mrongozao. Parce que pvahiya makalima ya mndru hamba, ili uhundre haki yahaho, par respect. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu yadjaanlie rike wanadamu wa ukozizana, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema, sha ritsike wanadamu wa ubushilana hambi, hau wa ufedhehilana, hau wa upvulana sheo. Ngera be mwanamshe ulo na mna mwana mtiti, walo Dar es Salaam, warenga ze mali, wasiha hula wenda warenga 3000 euros, yapvo ye mapesa piya wanikwa 9000, pvwatsina nawili, urantsi mwanamshe na mwana, harimwa loteli, wende zaho, wahupare kakudjusa, na pvala uka uredjei hunu Marseille, djo udo fanya intimidation, na menace, udo ambiye mdrume wahe mwanamshe ukaya, yenda nshitaki, yewa, urenge 9000 euros, wende yahushitaki, na hudjo djuwa umnika, hudjuwa kakana udjuwa hushitaki. Raili yao mapesa, ikao yakandza fanye mkarakara. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu aridjaanlie rike wanadamu wa urongozana ha mastehi. Rike wanadamu wa uhimiliana ha mastehi. Mwanadamu hama ndoyi, yadjuwe ya ukaya, yarantsi ba kana wenda shitakiwa, she mapesa ngodjo yatowa. Sauf eka hurenge ye 2000, hurumu motro bandit, yadje yafanye tura mu règlement de compte. Na wezo mi ntsuwaza. Sauf yeka hurenge 1000 euros, hunika mna mwarabu, yadje yantsahe Boulevard National, hauka no lawa pvanu ngamdjo enda apvo, yadje yafanye règlement de compte. Là, je compte même pas. Sha ngamhuniko 2 semaines. Yeka kudja pveha ye 9000 euros yahe shababi yahunika, ili wende warenge mdrumshe wahe no wana Dar es Salaam. Wenda Dar es Salaam, wenda warenge mapesa yabaki wadja zaho, wa abandonné mwanamshe oyi ne mwana, watsina wambiya ka ngoredjei Marseille. Yeka kudja towa 2 semaines, ngandjo uvumbua, haukaya ndjo djuwa ni uvumbuwe dji wandru wako uvumbua. Ni ufedhehi djo ndo kufedhehi, sha ngamrongozo wa mastehi, haukaya tsizalwa, tsinikwa mastehi, ya pale omo mandjo djaba na be, we mdru kadha no. Tsurongoza en privé kudjaelewa. Ngamrongozo en live, ba, ça se pourrait. Ze message, ne ze commentaire, uréveiller, ka wo upendo ufanyao. Udjirende compte, wende warenge mwanamshe. Hau udjirende compte, udje uredjeze mapesa, ha mastehi. Sha eka kudjafanya, yapvo fanya, utsahe namna ya ubuter Thuram avant 2 semaines. Mais si je suis en vie, ngamdjo hudénoncer, eka kudjenda warenge mwana woyi, ne mwanamshe woyi, hau waredjeze mapesa. Mnyezi Mungu udjo rinika hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka, yarehemu ze famille, ikao waribadingo usiku wa djana masihu mshula pvanu tlasi, famille ya kamili, sept personnes à huit personnes, ikao wende na mdro wa undjia iho Nice, ikao ngazituhumlwao na dutu zindji za ukaya ula mdru ikao yatria mdro, yafanya exprès, Mnyezi Mungu naripvwene shari, beka izo kweli, ikao bidi wa Komori wadjuhe, rimanifeste, wanadamu wanu wadjulwa, riwarambuwe, wadjudjewa, hauka eka karidaza, ngapvadjo kama rukamba continuité, Mnyezi Mungu naripvwene shari, hata mpaka ndayapvo, kapvatsi za bomu, sha ndo amba ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngaripvo mhono wa tranga, harimwa e famille kamili, no mdji, ne Komori, ne diaspora, yahe famille ikao, ndeda na uribadingo, insha Allah. Merci beaucoup.